Hola Guayas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, feliz 1 de noviembre. Claro, te quieres hacer una liposucción, pero tienes un soplo en el corazón. Perfecto. Entonces, lo primero que yo te preguntaría es qué es lo que el cardiólogo te ha indicado como razón o causa anatómica del soplo. O sea, es un soplo que existe porque tienes un problema anatómico en el corazón, como por ejemplo un problema valvular o de repente un CIB, que es una comunicación interventricular. O sea, ¿cuál es la causa? ¿Ya? Porque si existe algún problema anatómico, tal vez se pueda tratar antes de, o tal vez, por ejemplo, si es un problema valvular, lo que se puede hacer es dar una profilaxis de antibióticos para evitar, ¿no? Lo que vendría a ser el acúmulo potencial de bacterias en las válvulas cardíacas, que bueno, eso hay condiciones que se pueden dar o no, pero siempre que un paciente que tiene un problema valvular como una insuficiencia mitral, tiene que someterse a unos antibióticos como profilaxis antes de cualquier procedimiento quirúrgico, porque eso evita que las bacterias se puedan albergar en esta zona y después poder producir un daño valvular mayor y después generar una endocarditis bacteriana. ¿Ya? Entonces, sí es posible que te operes, pero hay que hacer un buen descarte de problemas cardíacos. Yo te diría comenzar por un EKG y un riesgo quirúrgico. Dependiendo del resultado, pues obviamente necesitaríamos ampliar con un ecocardiograma y dependiendo obviamente ya ver si es que requiere un tratamiento antes de hacer la cirugía o si es que solamente sería una profilaxis, ¿ya? Si tu peso es 7 kilos más que tu talla, debes estar en sobrepeso más no en obesidad, ¿ya? Si vas al gimnasio, está bien, no hay ningún problema, ¿ya? El examen no salga apto. No, es que no se trata de que el examen salga apto o no, se trata de que hacer las cosas bien y por eso te digo, esa es la secuencia que debes hacer. Primero hacer tu riesgo, después posiblemente hacer tu ecocardiograma y de repente hasta un intervencionismo para definir, a veces con el intervencionismo mismo, con el intervencionismo mismo se puede tratar el problema si es un CIB, por ejemplo, ¿no? O sea, se coloca una sombrillita que tapa o ocluye el hueco y se acabó, ¿ya? Entonces, esto es lo que tienes que hacer, así es. Ahora, aparte de eso, si quieres saber exactamente qué es lo que quirúrgicamente podrías hacer, pues tendrías que venir a pasar una consulta, ¿ya? Espero que esta información te haya sido útil.